Halò, thigibh a-steach. Dèanaibh sibh fhèin comhartail, oir tha an t-àm ann airson sgeulachd Oidhche Shamhna. Uair a bha siud, bha gille beag, agus bha an gille beag seo a' fuireach ann an seann taigh. 'S e taigh mòr fiodh a bh' ann, agus nuair a bhiodh a' ghaoth a' sèideadh a-muigh, bhiodh an taigh fhèin a' sgreuchail le sruthan gaoithe. Latha a bha seo, chaidh an gille beag sìos an staidhre dhan t-seilear, far nach robh còir aige a dhol. Nuair a ràinig e bonn na staidhre, sheas e san dorchadas. Às dèidh diog no dhà, dh'fhàs a shùilean cleachdte ris an dorchadas, agus mhothaich e gun robh bogsa air a bheulaibh. Gu faiceallach, dh'fhosgail an gille beag am bogsa, agus dè bha na bhroinn ach